Mar quid an trasóisiúach chuimid anbéim ar phoghlaim gníomhach. Mar quid an cúrsa denimid iarracht príomhscileanna na sreathanna seosairí ar na féinmhainistíocht agus caidreamh acothú trí gníomhachtaí ranga. Fáin na dáiltí blas éagsúla de chuile réimse eolaíochta, bitholaíocht, ceimic, physic agus an domhnach sin spás. Tá réimse leathan de ábhar ar fáil ag leibhéil na hóir teistimeireachta. Tá bitholas, ceimic agus physic ar fáil an nGaelcholáiste rochann faoi láthair. Denimid iarracht eispéireas phoghlaime tanamhach a cruthú trasna na hábhar eolaíochta ar fáil.